Мария Михайловна бу дойдугар кэлэ сылдьаргынан туһанан биһиги устар бэлэҕин игин те көрсөммүт кэпсэтэн эрэбит. Оттон Уйгураптар диэн үрдээх халыҥ аймаххыт, үрдээх дьоһуннаах дьоҥҥут, нэһилиэнньэ дьон эргэ бары билэллэр. Онон оттон эмиэ дьэ ити убайыҥ ааҕыс тубуппут, балтыҥ ааҕыс тубуппут, ол курдук эмиэ кэпсээн оҕолоргор, кэлэр кэнэҕэс ыччаттаргар хааларын курдук кинилэр билэллэрин курдук кэпсээн налыччы сэһэргээн бары кээһэрин буолла үчүгэй буолуо диэн этэн туран Чэ, биһиги биэрэр боппуруоспут аан бастаан кэпсэтиини аһар боппуруоспут хаһан баҕарар хантан хааннаах, кимтэн кииннээх биһигини диэттэн дьэ диэн таһаҕалаан дьэ. Өбүгэлэргин Үтүө киэһэ, эһиги тубуста кэлбиккитигэр махтал. Ыччаттарбытыгар, оҕолорбутугар баҕар хаалыа диэн оттуһа билиһэн Кэлин бу кыраһаҕыс фрегаккалаахпын онон көрө-көрө кэпсиэҕим. Онтон биһиги дьол хантан хааннаах, кимтэн кииннээх диэн буоллахпына, олох букатын ыраахтан бу сэһэн боло суруйуутуттан иҥин хаалаан ити төрүччүлэрбит кинигэлэригэр иҥин онно манна элбэхтик тахсыбыта. Онтон хаҥалаан этэр буоллахпытына бу хаҕаламмыт Һыла 1692, 1772 сыллардааҕы устуоруйаттан саҕаланар курдук. Тумарча диэн бастакы туохпут хаамый билэр туохпут Тумарчаттан саҕаланар. Онтон киниттэн Омуруйа баай барбыт, Марсаадай кинээс, Харахаан Хилип, уонна Ыйылас Элэмэс диэн. Ити биһиги кырырдахпытына ити Харахаан Хилип Ыйылас игин диэн олох бу баар аҕыйах били үйэ ааспыт дьонноро бу баар дьон курдук кэпсииллэр этэ дьоннорбут. Ээ бу бу. Онтон ити Ыйылас Элэмэс буоллаҕына итилэртэн бэһис көлүөнэ буоллар, итилэр буоллаҕына туохтар ити Дьокуускай диэкиттэн кэлэннэр туохха Үөһээ Бүлүү Ороһутугар, Ньурбаҕа уонна Сунтаарга ыйаахтар 16 ыал көһөн кэлэннэр олохсуйбуттар. Онтон биирдэстэрэ буоллаҕына бу Кургуулук ити ынараат түтүгэр биһиэхэ билиҥҥи Ыйылас түбэтигэр Арыылаах диэн күөлгэ кэлэн олохсуйбут. Онно кэлэн били аан бастаан кэлэригэр ата быстан охтон хаалбыт. Онон Арыылаах диэн сиргэ кэлэн олохсуйаары олохсуйбут дьонно биир ыалга киирбитигэр эмиэ үһүйээн биир эмээххин олорор үһү ону буоллаҕына ити били хоннор игин диэбитин туохтаабатах хоннорботох диэн кэпсииллэр этэ. Ону ол тахсан кыраабыт дииллэр. Инньэ гынан ол эмээххин олорбут сирэ маар буолан турар этэ уонна ортотугар улахан томтордоох уонна оруобуна ол томтор ортотугар сэргэ баар буолааччык. Ону биһиги кыра сылдьаммыт киирэн көрөр этибит. Ол сэргэни Ол сэргэни олох баар этэ. Оттуу сылдьаммыт көрөөччүбүт. Онтон диэки Ыйылас Элэмэстэн Ыйылас Өлөксөй диэн төрөөбүт, онтон Хараҕа Уох Дарбыан диэн. Ити бу үйэлэргэ уже чугаһаан иһэбит. Ол Хараҕа Уох Дарбыан буолла сүүрбэккитэ оҕоломмутуттан мин билим маннык дьоннорбун, эдьиийдэрбин иҥин кытары кэпсэтэммин 15 киһини аатын булан манна киллэриммитим. Төрүччү оҥосторбор. Ол онно эһиги төрдүлэргэ тигин бу Хургулуктар, Ыйыласов төрдүлэр элбэхтэр. Дьарааһын Бэчиэт кыыһа диэн хос ааттаах Дьарааһын диэн эбит. Ону Бэчиэт кыыһа диэн ааттаабыттар. Оҕолоругар өлүүлээх ыаллар буоланнар били кыыс диэн ааттаабыттар. Буккуйа, Бэчиэт диэн, Бэчиэт дьабааһыттан бутуйаннар. Оччоҕо ити Ыйылас диэн ити Элэмэс Ыйылас диэн киһи аатынан ааттаммыт киһи иһир быһыылаах. Элэмэс Ыйылас уола Ыйылас Өлөксөй диэн киһи ол Дьэ ааттарынан Ыйыласпытыгар баран олохсуйбут. Онтон ол хараҕа суохдарбын Илбэкэ оҕоломмутуттан ол бастакыта Бэчиэт кыыһа диэн. Онтон Чукча Түмэппий диэн. Ити билигин бары билэр дьон Баһыр Киргиэлэй диэн, Уһун Дуомуна диэн. Бары үрдээх элбэх сыдьааннара билигин элбэхтэр Үчүгэй Һөдүөрэ диэн ити ким баскычыттар туохтара төрдүлэрэ буолуохтаах. Бэтиикэ Огдооччуйа диэн Маттаҥа Хилип диэн ити Билиикэп Хонооһойдоох. Хабах Миитэрэй диэн манна дойду биллэр Кыраай Канаачай диэн Хэчи Быладьыымыр диэн ити биһи төрдүбүт. Барда. Уонна Кырыыстаах Дьөгүөр диэн Балбаара ким били Кэрэкин Балбаара. били бырааспыт Алексеевна. Алексеевна тумна кэстим. Олор төрдүлэрэ. Отоокок Огдооччуйа, Ньукулай кыргыттары буоллаҕына бэйэлэрин ааттаабаттар эбит, олох били ким эрэ ойоҕо эҥин диэн. Онтон Отоокок ойоҕо, Ньукулай ойоҕо Мадьах диэн, уонна Филипп ойоҕо Маарыйа эҥин диэнтэн. Ол эттэн буоллаҕына ити Ньукулай ойоҕо диэнтэн бу Ньукулаевтар ити Даниэллаах төрдүлэрэ. Оҕотто. Аҥылла ойоҕо, ньордьох ойоҕо, таба ойоҕо диэн. Манна соторутааҕыта олорон ааспыт дьоннор. Оҕотто. Онон ити, ити мин билэрбинэн 15 киһи баар. Онтон мин бэйэм ити төрдүм ууһум ити Хэчилэртэн Хэчи Баладьыымыр диэн ааттаах эбит. Онтон буола кини үс, үс уолаттардаах эбит. Ол үс уолаттарым буоллаҕына туохтарынан хос ааттаталар буоллахтара да былыргылар. Ону буола биһиги төрдүбүт буоллаҕына Уйгур Уйгур Уйбаан диэн эбит. Били олоҕу утуйбат уулаах киһи үһү, ол иһин Уйгур диэн ааттаабыттар. Уонна Одоҥой диэн ааттаах үһү. Онтон Мүһүкү Ньукулай диэн. Ону буоллаҕына Уйгур Уйбаан туоҕунан төрдүтүн Уйгураптар диэбиттэр. Оттон Мүһүкү туоҕун Былдьымыраптар ити Никита Дэйбис эһэтэ. Ньукулай. Эр ити Уйгур Уйбаан диэн Балай Уйбаан диэн буоллаҕа дии. Одоҥой ити сылдьара. Ити аатырбыт күүстээх киһи эбит эбит. Табалары тыгынар бэт буолан үүрэн аҕалан кыыл табалары үүрэн аҕалан хаһыытыгар киллэрэр. Уонна буоллаан ити бырааттарын мөһөкүн уонна Кыдайы Кыдай Ньукулай диэн баар ити үһүрдээх элбэх Кыдаайыптарыттан тахсыбыттар. Олору туохтаан табалары аҕаллым тахсаҥҥыт астааҥ диэн били ол кыыл табалары бултааннар онно олорбуттар. Аны буоллаҕына ол бултуулларыгар туохха Ньурбаҕа баран булчут киһиэхэ үөрэттэрэн кэлэллэр эбит. Уһуйтарааһын диэн буолар. Ону ол биирдэ оннук табаларын табаннан быһыылаах этэ. Баран үөрэттэрэ баран истэхтэринэ саас саас эбит. Ону били табалар бөҕө кыыл табалар ааспыттар. Ону көрөн бу сүрдээх кытыгырас эбит Мөһүкүн Ньукулай. Ол буоллаҕына э Кыдай Кыдай Ньукулай Кыдай Ньукулай аһа. Бу балары туох туут хайаһакытын аҕалыҥ диэн били хыссыаҕы хыссыым диэн. Ону баран ол баарын ааспыт кыыл табалары тиийэн сыссан онтон бултаан кэлбит. Ону буоллаҕына ол ити эһэлэрэ буоллаҕына эбэлэрэ аны Хайанайга барыһыппыт уолаттарбыт бэйэлэрэ даҕаны маннык бултууһулар диэн онон ол Хайынайы Хайыныйа диэн сиргэ баран Ньохчо диэн булчут киһиэхэ баран үөрэттэринэн тохтоппуттар. Онон булчуттарынан аатырбыт дьоннор эбит. Сөп. Онтон ити ити үс сыдьаантан ити үс араспаанньа тахсар. Онтон биһиги буола уйгураптар буолан хаалабыт. Онтон ол ити хараҕа суох уйгуртан били аҕыйах хонуктаата били долгуноптары өлөрбүттэр эди. Иһирди кэпсээбиттэрэ бут. Онно били уйгуру ким ол Дьаакып баттыгастаан билбэппин диэбит диэн оҕонньор уйгур уйгур уйбаан диэн эти. Ол буоллаҕына ону били хайаабыттарын ити аҕабыт аҕата икки хараҕа суох оҕонньор эдэригэр хараҕа суох буолан хаалбыт ол били кыыл табан игин үүрэ сылдьан хайыыр буолла хыстарбыт игин Хыстара тиритэ тиритэ тумнуйа курдук онтон кини бу мин биһиги банды хурукка киллэрбиппитинэн сэттэ оҕолоох эбит улаханнара биһиги аҕабыт иккистэрэ бу Аана аҕата Уйбаан Онтон Дэппириэн, Кисиэнньэ диэн баар эбит уонна Трифон диэн баар эбит, Мэкчэкэ диэн баар эбит уонна Мэхээлэ Кэбээдэ диэн. Ити Мэкчэкэ буоллаҕына бу Хэмиэдэп Куолалаах эбэлэрэ. Табаһыт. Табаһыт Сэмэн. Туоҕай. Итилэртэн холобура Уйбааны билэбин, Мэхээлэни билэбин уонна Дэппириэни билэбин. Дэппириэни. Трифон диэн олой ити өлбүт. Уонна ол Кисиэнньэ диэн эмиэ олох өйдөрбүттэр. Сөп. Онон тати сүрдээх элбэхтик тэнийдилэр. Бу Мэхээлэ да өттүтүнэн, Уйбаан да өттүтүнэн оҕолор элбэхтэр. Ким Лэппириэн биир кыыстаах, икки, икки уоллаах, билигин ол сиэннэрин аҕыйах оҕо бааллар. Оттон Кэбээди диэн буоллаҕына ити туох Илмэҥи өлбүт. Дьиэтэ курдук кылгастык. Оннук. Уонна буолла бу төрүччүбэр ити туохтары барыларын хайаабытым аймахтарын били хас биирдии киһинэн ыалынан туспа оҥорбутум. Онтон бу биһиги семьябыт буоллаҕына биһиги аҕабыт бу бииргэ төрөөбүттэр бу маннык баарбыт. Барытын билэр дьоҥҥут буолуохтаах. Баһылай Михайлович, Ньукулай Ньукулай Тубалары бу ийэбититтэн төрөөбүттэр бу. Оттон Улахан Ньукулай Горнайга олорор Улахан Ньукулай сыдьааннара уонна ол ити кэбээтэ буоланнар аҕабыт бастакы кэргэниттэн уолаттар. Оттон бу ийэбититтэн олоробут. Ийэбит буолла 13 төрөөбүтүттэн тыыннаах хаалбыттар бу. Тоҕо диэтэххэ, били бастайаанна туохха сиргэ көһө сылдьаллар балаакканнан табаһыттар буолла балааккаттан балааккаҕа көһөннөр куруук сиргэ сылдьар дьоннор. Бу баллаан уже аҕабыт табатыттан уурайан кырдьан уурайбытын кэннинэ бу Бөтүрүүс турар. Бөтүрүүс? Бөтөөтөп Бөтүрүүс. Бөтүрэ Бөтүрүүс били кэнтиккэ олорор. Бакыйга кэлэн олорор киммитигэр бу хойукка хааттыска. Өлүөхтэрэ аҕыйахтаах. Бөтүрүүс манна олоро сылдьыбыт Манна олорон Үлэнэ сылдьыбыт. Сөп. Онто ити бу биэс оҕолортон отто түөрт оҕолор тыыннаах хааллахпыт дии. Баһылай туһунан бэйэтэ кэпсээбитэ. Биэс уоллаах, бары бары үлэһиттэр, бары ол сайынан биһиги дьиэ кэргэн былыр-былыргыттан үлэни өрө туппут дьоннорбут. Дьэ дьэ. Туох даҕаны ол ол чааһыгар олох иҥэ-дьаҥа суох үлэһиттэрбит диэн киһиргиирим буолара. Мин ити куола муҥнааҕы уһулаары буола хатаачыбытым. Дикиндер хаамай сэбиэскэй былаас эстэригэр Умайа отступление кытта ити ферма аанын бүтэһигин хаппыт дьоннор кинилэр. Аа кинилэр. Аамын бүтэһик. Оттон ийэм өттүтүнэн буоллаҕына эмиэ кыратык ахтан аһыырахпын баҕарабын. Мэйиктэр, хотоҕулар диэннэр эмиэ улахан аймахтар бу бурда хас даҕаны кинигэни таһаардылар, хайаатылар. Ол хотоололор бу Били Михайловна, Мин ийэм бу балары тиитэбис үчүгэйдик устуаҕа кэлин улаатыннара. Ийэм бииргэ төрөөбүттэрэ барыта 13-тэр. Бу бу кэнники оҕолор ийэм хаамый улаханнара. Эмиэ Холорук Уйбаан диэн эмиэ элбэхтик кэпсээн киирбит иҥинити ботуйбун. Аата да үрдээх киһи. Мээнэ киһини холорук диэбэтэхтэрэ. Туохтаан били үчүгэйдик кыанар игин үрдээх туох киһи Бу Биэлэри Александры билэргит буолуо. Александр Ивановы, Зоя Ивановнаны, Федорованы, София итилэри барыларын билэр буолуохтаах хотутта бу кырдьаҕас өттүлэриттэн бу Слава Ивановнаны эрэ билэҕит. Кэлин тамалакаан буолбуттара. Ийэм өттүттэн эмиэ киэҥ аймахпыт. Онон бука бары бэйэбитин билсиһээччибит бары охпутун сибээспитин тутуһа сылдьабыт. Билигин даҕаны иһиэннэрбит, оҕолорбут игин билсэллэр. Хайдах эмэ гынан билсистэллэр, хайаатыллар диэммит. Бу биир передачабыт эмиэ итинник көмө буолар. Түгэн эрэ көһүннэр хайаан даҕаны кэпсээн, билсиһиннэрэн ааһар. Мария Михайловна бу үрдэ дьоһуннаах кинигэлэр бааллар эбит. Бу тустарынан эн кэпсээ эрэ дьэ биһиэхэ сырдата. Бу дьон-сэргэ аймах туһугар анаммыт олох диэн бу Федоров Александр Иванович диэн Үөһээ Бүлүүгэ биллэр улаханнык биллэр киһи. Бу буоллааны ийэм бииргэ төрөөбүт сурдьа. Аҕалара биирдэр, ийэлэрэ тус-туһунан. Ити кинилэр буоллаҕына бар энэтэн аһарбытын курдук бу ийэм бииргэ төрөөбүттэрэ 12-лэр. Элбэх киһибит. 12-лэр бу. Хаамый улаханнара ийэм, эһэм Холору Уйбаан уонна Мааппа Барысабына кэнники бэһис кэргэнэ. Бары итинникилэр бары биирдэ иккитэ оҕолонон бараннар өлөн испиттэр. Ол иһин бу Мааппа Барысабынаны кэргэн эрэ ылан баран бу кэлин элбэх оҕоломмуттара. Оннук эбит. Бу Настааттан аҕалаан. Дьэ бары дьоһуннаах дьон, үлэһит дьон буллу. Бары дьоһуннаах дьоннор барыларын үксүлэрин элбэҕи билэҕит. Зоя Ивановна Тамалакааҥҥа бэт баһылыктаабыта. Аа, билэ. Анаабырга 15 сыл хаабыһынан үлэлээбитэ. Александр Иванович кылаабынай бырааһын үлэлээбитэ. Бу Мавра Ивановна Федорова Ефремова кимнэргэ манна уһун дьөгүөрдээх диэн иитиллибит ыйыласта. Ол гынан баран дьонугар сылдьар этэ. Бу Уйбаан буоллаҕына эмиэ Тамалакааҥҥа улаханнык эмиэ биллэн үлэһит. Бу уол эмиэ туохха олорбут, эмиэ барбыта туохха, Кэбээйигэ олорбута. Софья Ивановна диэн эмиэ тыа хаһаайыстыбатыгар элбэхтик үлэлээбит чүөчэ. Ити курдук эдьиийим Буслаа Ивановна билэҕит, бу Мария Ивановналары этэн аһарбытын ити курдук кылгастык. Онон бу дьиэ кэргэттэрин туһунан бэт элбэх ити. Александр Иванович туһунан үксүн манна киниэхэ анаммыт кинигэ Бу ким бу кинигэтэ? Бу буоллаҕына ол эдьиийим Зоя Ивановна эҥин хомуйаннар оҥорбуттар. Бу иннинэ буоллаҕына убайба Николай Михайловичка горнайдар оҕолоро иһиэннэрэ хомуйаннар эмиэ биир улахан кинигэ таһаарбыттара билигин манна уох. Онтон бу буоллаҕына мин хомуйбутум Таптал дьолуйгута диэн ааттаах боростуой биһиэнэ. Наһаа боростуой буолбатах Оҕолор оҕолор ахтыылара. Бухаасканы. Көрдөрөр бухаасканы. Бу буоллаҕына Бу ийэлээх ийэлээх аҕам Уоста. туохха үлэлээн аҕам табатыттан почти уруйбутун кэннинээҕи. Кырдьыбыттарын кэннинээҕи. Онтон бу манна били бу олоробут. Оҕордуҥ. Итиннэр убайым Баһылай, Ньукулай, Куола, мин Миэнэ Миисэ. Уонна бу дьиэ кэргэттэринэн барыта Баһылай биэс уоллааҕа барыта били хаамыы биллэллэрэ биэс уола дириэктэр диэннэр элбэхтик уолла сылдьыбыттар эҥин быһыылаах этэ. Миисэ үчүгэйдик сылдьар. Үчүгэйдик сылдьар, үлэлии сылдьар, дьиэтигэр үлэлиир. Кини терапевт, физиотерапевт, иглотерапевт, оттон оннук үлэлээн ибилиин даҕаны онтон туһана сылдьар. Балыыһаттан уруйбута. Кэргэнэ буоллаҕына туохха үлэлиир университекка, ХИФУга кандидат доктор педагогических наук уһун сылларга билигин эмиэ учебниктары таһаатта олорор саха тылын литературатын үөрэтиигэ элбэх учебниктардаах түөртүнчэ научнай үлэлээх. Бу буоллаҕына ким Айаал Лааһарап маамата Айаал Лааһарабы билэргит буолуо. Бу эдьиийим Мария Ивановна кыыһа тустуук Айаал Лааһарабы билэҕит да? Ээ, билэн бу. Ол ол кыыс олорор. Уоллара Ньургун Дьокуускайга эмиэ туох эмиэ учуонай игин диэххэ. Доктор. Вот быраатым эдьиийим. Курдук кыл-кылга соҕустук эмиэ этэн аһардахха. Бу Баһылай биэс уола. Бары семьяннан түспүппүт. Бырааһынньыктарга маннык мустаммыт кэпсэтэн, күлэн, үөрэн тарҕаһабыт. Уонна оҕолор хас биирдии оҕо барыта уонна сиэннэр ахтыылара тили киирбитэ. Иһин биир сыл курдук үлэлээбитим буолуо. Бу аймахтар бу аныгы муоданнан буолла. Бу аймахтар маннык кинигэлээх буолар буоллулар. Ааһа, онтуҥ наһаа үчүгэй билэ оҕолорго диэннэргэ эҥин билэ туохтуур билэллэригэр. Ордук. Билэллэр, билсэллэр. Ааһа, билсэллэр. Өссө кимим туһунан кэпсээбэтим. Бу Бу буолла Төлкөлөөх Түрүччүм диэн буоллаҕына Мэйиктээҕи убайым Ньукулай Михайлович диэн этэ Куола диэн ааттаах ол кэргэнинээн онно бу кини бу ийэлэринэн кыыстара Марина Софроновна диэн киинэ хранилищеҕа үлэлиир кыыс баар ол суруйан бэлэмнээн хомуйан бу кинигэ таһаарда. Убайым олорор, хаҥаһым олорор. Улахан ыал били Майга баар уонна куоратынан ийэм бары оннунан элбэх оҕолоох сиэннэрдээх, хос сиэннэрдээх. Егоровтар элбэхтэр эмэ Убайым алта оҕолоох. Уоҕуттан билигин Артур олорор Сергей куоракка көспүтэ. Майга эмиэ биир уол баар курдук. Потом Майга олорор. Ээ, бу. Артур диэн. Иттик. Эмиэ үрдээх үчүгэй кини манна төрүччүлэрэ барыта буолар. Төрүччү наадалаах. Ийэлэрин основном ийэлэринэн тахсыбыта. Бу маннык кинигэлэр дьэ үчүгэйдэр. Бу эмиэ төрүччүлэрэ. Маннык өрө тутар буоллулар. Мантан барыта били көстө сытар. Ким, ким наадыйда Сороҕо элбэх бааймах буолан бараннар ыһыахтыыллар игин эбитэ. Аха. Биһиги ыһыахтыы дьууппут Дьокуускайга икки үс үс сыл ыһыахтаабыт. Холоруктар диэннэр. Биһиги эһэбитинэн. Элбэх тустуу уолаттар бааллар. Уонна итиннэ туох эрэ кумаахылары туохтаах бэтэттэн Били кумаахыларым буолуо бу маннык кыра-кыралаан манныктар иһин элбэхтэр. Бу оҕо сааһым туһунан суруйан компьютерга киллэрэн Бу Үөһээ Бүлүү табаҕа көлөлөөх хото олохтоохторун тылларын уратыта диэн бу племянник сиэним, сиэн племянник Айсен Дьоллоохоп диэн хомусчут уол баар. Онно суруйтарбыт били тылын үөрэппитэ кини. Дакылаат суруйан республика кимиэхэ Санкт-Петербурга баран иккис миэстэ буолан кэлбитэ. Уонна буоллаҕына бу ийэлэрим тустарынан диэн Миша Буслаев Миша Күндү ийэлэрим диэн суруйан биэрбитэ. Итийбиттэр маннык элбэхтэр. Компьютерга киллэрээрибин илдьэ сылдьыбыт. Оннук хата илдьэ сылдьар эбиккин. Ону ити уһуллан дьон сэргэ көрдөҕө, хайда үлэлэр уонна кылаабынай аймактар, оҕолор уруулар. Барыта бир кэрдиис кэрдиис кэмнэринэн барытын хабаһатыыбын ол кинигэ хаһан тахсыа хаһан оннук туойан булуо биллибэт ыраах. Төрүччүбүт итиннэн бүттүн кылгас соҕустук. Ото били бэйэбин көр эрдэххиттэн хаалыыр диир буоллаххытына ити хакаалаҕа олорбуппут. Эһэбит ол холорук оҕонньор туппут дьиэтигэр биһиги хаалан хаалбыппыт ол инники дьоммут балаакканнан ити мөрөөйүннээн, ымыһааҕынан, түҥүнэн, түүкээнинэн таба таба ииттэннэр олордохторо дии. Көһө илдьибиттэр. Ол иһин ити үрдээх элбэх оҕолорун сүтэрбиттэр, иҥнээбиттэр. Онтон ол бүтэһиккэ ол төрдүөн сэттэ сыллаахха эһэбит ыалдьан баран Дьокуускайга баран обкомтан хурук ылан кэлбит. Дьоннорун көһөрөллөрүгэр, холкуостан арахсан көһөрөллөрүгэр көҥүл ылан кэлбит. Олорук Уйбаан. Тоҕо диэтэххэ, оччолорго холкуоста кими да ыыппаттар эбит. Ол иһин туохтаан көҥүл ылан кэлэн баран, били кыттыгас сүөһүлэрин барытын ылан, булууктарын, игиннэрин дьэ баран Тамалакааҥҥа олохсуйбуттар. Дьоннорун онно эһэбит биһис Холкуостан диэн Уйлас Уйлас холкуоһуттан холкуоһуттан эрэ арахсан баран антах хэмиир баран холкуоска киирэллэр. Тамалакааҥҥа киирэр онно тиийэн кыттыһаллар били бурдуктаах эргэ оҕолорум өлүөхтэрэ суоҕа диэн ол иһин ииччэр элбэх баҕайы оҕолоох Үрдэттэн дьааммыт эбит. Именно ол ыалдьыбытын билинэн баран баран дьаһанан онон ити бүөдэрэктэр тамалакааттар буола сылдьаллар онон Оннук эбит. Үрдээх ытыы киһи эбит, былыргы киһи. Үрдээх ытыы. Дьокуускайга баран онно ситиһэн кэлэр Эмиэ бодойбуннан иҥин сылдьыбыт киһи, биһиги аҕабыт курдук ол бодойбуннан иҥин сылдьыбыт киһи. Онтон ол аҕабын кытары мөрөөйүнэн иҥинэн били булка сылдьаннар билсиһэн бараннар кыыһын, улахан кыыһын аҕабар кэргэн биэрбит. Онон оҕордук сибээстэһэллэр уонна оҕолорун Тамалакааҥҥа олохтоон отто били бурдуктаах эргэ өлбөттөр буоллаҕа дии тулаайах хаалан бараннар бары улаатаннар бары төһүүлэһит дьон буолбуттара уонна бастакы кэргэннэриттэн оҕолорун ийэм барытын илдьэ баран ийэм буоллаҕына ыйыласка ол аҕабар кэргэн тахсан онно хаалан хаалар буолла онон кинилэр ыйылас олохтоохторо буолаллар Сөп, инньэ гынаммыт биһиги ол Харкаалабыт өттүнэн кэлиэххэ. Онно били Баһылай, Баһылай миигиттэн булан ылаҕа, онон били дьиэбитигэр да көрсөрбүт аҕыйах этэ, онон били куруук ийэбин кытары сылдьабыт, бырааппын Миисэни буоллаҕына түөрт саастааҕар эдьиийбэр ииттэрэ биэрэн кэбиспиттэрэ, ийэм ыалдьан хылы-хылына үөһэ бүлүү киирэн балыыһаҕа сытан иҥиннээн тахсан баран дьэ бу Өлөн хааллахпына аһаатар биир оҕо дьонноох буоллун диэн ол эдьиийбэр биэрэн кэбиспитэ. Слайд Мисин. Инньэ гынан ол куруук ийэм иистэнэр этэ, иистэнэ олоророн Ол Миисэ ол иһин Буслаев буоллаҕа. Ол иһин Буслаев буолбута. Иистэнэ иистэнэр этэ, ол иистэнэ олоророн ити бээтин төрдүлүүн, маиктар тустарынаан иһирдээх элбэҕи кэпсээччик. Уонна хакаалаах олорон эмиэ оонньуур оҕолор приключениебит элбэх. Ким даҕаны суох сирэ биир күөлгэ иккиэйэҕин иккиэйэҕи ыал олоробут. Ити Уйбааннаах олороллор. Эргэ дьонноро суохтар, ийэлэрэ баар оҕолорун кытары. Бу Уйбаан Уйдаана эмээхсин хата төрүттээҕэ эбитэ буолла? Үдьаана эмээхсин маннааҕы Уус Уйбаан баарбыт. Ол Ньукулайын кыыһа. Уус Уйбаан Ньукулайын кыыһа. Үдьаана эмээхсин миигин быраатырҕаан буолааччы. Буолуо. Ити күттүү аймахтара. Элбэхтэр. Ити Евдоким Любалаах эбэлэр эҥин аймахтыылар. Сөп, онтон буоллаҕына тугу этэн истим? Аа, ити Олороҕут. Хакаалаҕа олоробут, иккиэйэх олоробут уонна били кыһын буоллаҕына бөрөлөр дьиэбит таһыгар кэлэннэр уйан бөҕө буоллулар арай биирдэ хабыс хараҥаҕа. Хата уробун онно уччуттар күһүҥҥү били туохтарыгар кэлиилэр кэмнэригэр түбэстэ быһыылаах. Онон дьоннор хаалаах дьоннор тахсаннар халлааны ытыалаабыттара олох чугаһаабытын кэнниттэн. Халлааны ыталаабыттарыгар барбыттара, ыраат куттахтара дии. Оннук. Дьон баар эбит диэн. Онно Миисэ өйдүүр эбит. Бастаан хаа айаҕыттан уот тахсар эбит, онтон тыаһыыр эбит диэн. Онно ийэтигэр көтөҕүллэ сылдьар оҕо этэнно. Мин буоллаҕына ийэм ырбаҕатын тэллэҕитин тутуһа сылдьабын, биэстээхпин, түөртээхпин куттанан тутуһа сылдьар буоллаҕым дии. Ити күһүн дьэ биллээччи. Кус кэтэһэ олордоҕо күөл уҥар Ыттахтарына уоту бурус гынар хараҥаҕа. Онтон утаакы биримээни утаакы буолан дьаһааты. Ону иккилээх оҕо кини өйдөөн көрбүт. Оннук эбит. Мин буолан өйдөөн көрбөтөҕүм. Улаатан бараммыт. Ону бэлиэтиэн көрөр буолбут. Ону кэпсээччик хаккалаҕа олорбутуттан. Уонна ол биир хаас буоллаҕына эһэлэр тахсар кэмнэригэр биир эһэ кэлэн күөлбүт уҥуор диэки уоһурҕанан маннык маһы маһы охсо-охсо үс түүннээх күн таһаарбатаҕа туохпутуттан ынахтарбытын иһин таһаарбатахпыт Дьаана да таһаарбат биһиги да таһаарбаппыт Сүүрүүнэн тахсан хаар киллэрэн уулаан ону уулатан иһэрдэн уонна сүүрүүнэн сылдьан от биэрэн биһини буола вообще быктарбаттар Оннук бэйэбит да куттанаммыт тахсаатарбыт Ахтаһаҥа таххыбыт иһэ диэн Оннук оннук били туох түҥкэтэх дойду олордохпут кимэ да суох онтон аны буоллаҕына хол же хыл эбит ол кэнниттэн эбит биир кыһын Хааһыра соҕус быһыылаах этэ. Тарбыйах көрөн ити Маабыра олорбут эбиһиэхэ. Манна дьарайарыман кэргэнэ. Маабыра холкуоска борооску көрөн кытта кыстаабыппыт. Онтубут хаас ыйдан хаалла. Онно мин буолла биэс саастаахпын. Ону ийэм биир сарсыарда миигин туруорда. Онно буоллаҕына Бордуолаах диэн сиргэ ыытта. Икки километрдаах эбитэ дуу, кыһын бу биэс саастаах оҕону таҥыннаран бараҥҥын ол Уйбааннаахха баран тыллаа, Маабыры ыарыйда, Бакыйга баран аймахтарыгар тыллаатын, биэксэллэри аҕаллын диэн. Онно ол били бөрө бөрө эҥин улуйарыттан игин куттамматтар эбит бөрө кээһиэҥин диэн бу оҕомунан хаалыаҥын диэн олох куттамматтар эбит. Мин буоллаҕына бар диэтилэр да барар буоллаҕым дии. Ол гынан бараммын күөлбүт кытыытыгар аартыкка тахсыыга таба халтаамата баар. Ол онтон абааһы тахсыаҕа диэммин онтон куттанаммын дьэ сүүрүү бөҕөнү сүүрэн дьэ ол аастым. Бастаан бытаан баҕайытык хотон таһыгар бытаан баҕайытык онтон ааһан бараммын сүүрэн дьэ туохха тиийдим. Уйбааннаахха тиийдим. Аны онтон пиэрмэм хото фирмата баар эбит. Аны онтон куттанным. Онтон тиийбитим ааннара бэтэрээннэн буолбакка анараа өттүнэн ааннаах эбит дьиэлэрэ. Ону өҥөс гыммытым тиэргэҥҥэ ыт сытар. Чугаһаары гыннахпына ол ытым тураары гынар. Ол иһин хаһан хааллым муннукка. Ону буолу сарсыарда бурук хорукка тиийдэҕим дии. Тиийбиппин Уйбаан түннүгүнэн көрөн олорбут чайдыы олорон. Биир оҕото бөтө лэкээриҥнээн ааспыт, онтон олорбохтуу түһэн баран күнүстэри илэ бардахтара эмээххин тахсан көрөр диэбит. Онтон хаҥаһым Дьаана тахсан кэллэ. Онтон онуоха дьэ били дьиэм муннугуттан өҥөйбүппэр хайыы дьээн кэлэн тураҕын дуо диэн соһуйуу буолан соһуйан хайдах баччараах ыыталларый диэн соһуйан бараннар хайыахтара Уйбаан табатын тутан кэллэ уонна миигин табатыгар олордон хаккаалаҕа быраҕан баран салгыы бэттэх Бакыйга кэлэр. Онтон Бакыйга ол Ыстапаантарга тыллаабытыгар Уруулга кэлэннэр киэһэ биэксэр кэлэн илдьэ барбыта Маабырабытын. Оннук мүччүргэнээх ырыалар игин бааллар этэ олоҕу эрдэхпитинэ. Уонна оонньуурбут хайыҥга өттүтүгэр оҕолор оонньуур буоллахпыт дии. Хаамай дьээбэлииллэрэ мин быһыылаах. Убайым эрэйдээх оннук ыалдьа сылдьар уже хабаҕырхтаас үөскээн Ньукулай диэн, Куола диэн убайдааҕын Мэйиккэ олорбута. Элбэх баҕа оҕолоох уруулаах билигин. Сиэннэр элбэхтэр. Онто ыалдьа сылдьар. Онно нам баран били хайын тахсаммыт оонньуубут. Булуу санна диэн баар. Онно тахсан баҕа бөҕөнү туталлар. Уонна тутан бараннар Апанаас, хаамый дьээбэлээхпит Апанаас куоталаһыы тэрийэр. Ким элбэх баҕаны айаҕар уктар эбит диэн. Айака, элбэх куоталаһыы эбит. Эмиэ даҕаны. Интэриэһинэй күрэхтэһии. Аны били мин акаары буоллаҕым дии. Кинилэр миигиттэн үс сыл аҕалар. Аны дьэ айахпар хас даҕаны баҕа оҕотун угуннум быһыылаах, онон хотуулаах мин буолан хааллым. Оннук иһинчэ дьээбэлэн оонньуур этибит, Ааналаахха тахсан Аны эмиэ көҕүлүргэ кырыллар оҥунна. оҕолуллаа этэ, биһигиттэн кырылла хаҥаттыы хаамар иҥин оҕолор. Ол билсиһэр, ыһыддьыһар иһинтэрбит ол. Уонна ол сылдьаннар иһин биир бэрээдэккэ үөрэтэллэр эбит дьоммут. Биир киэһэ эмиэ ол Афанасаахтыын убайбын кытары оонньуу ыһыртахпытына ийэбит ыҥырда. Ону буолла мин мэникпин атаахпын быһыылаах, оҕотох кыыс буоламмын. Онон кэлбэтим. Убайым буоллаҕына дьэ хааллаххына хаал диэмэн баран хаалла. Онтон оонньоон бүтэн дьиэбэр тиийбитим арай хабыс хараҥа түннүктэрин таптыбыттар. Уже били хайыҥа хараҥа, күһүөрү хайыҥа хараҥа буолан түннүктэн таптан утуйар буоллахтарын. Гынан баран дьэ утуйбатахтар диэммин иһин эрэйэ санаатым. Гынан бараммын кутталбыттан ааҥҥа өр соҕус турдум. Көрбүтүм оронум таҥаһа суох. Утуйуохтаах оронум таҥаһа суох. Ол иһин дьэ хэрэнэн-хэрэнэн вешалкаттан аҕам хонун ыламмын аҥарын тэлгэнэн аҥардаһаптан утуйа хааллым. Оннук үөрэтэллэр эбит. Киһи тылын, киһи тылын истибэтэххинэ бу баар. Һырыт диэн. Һырыт диэн. Инньэ гынан бу Оны мээнэ хаҥыйа Ааһа, туохтан мөҕөр иҥин диэн хуах абсолютно бэрт. Ну бэйэҥ өйдүүгүн. Сразу уже буруйдана түһэҕин. Ити курдук үөрэтэллэр эбит олоххо. Онон били кытаанах быраабыла. Тугу эппиттэрэ туолуохтаах. Онтон аны били дьиэҕэ хааллара киһилэрэ суох убайбын убайым буолан Дьокуускайга балыыһаҕа илдьэн барда онно сылтан ордоно кэлбитэ хабаҕын тааһын эпэрээссийэлэтин Онно миигин хааллара иһирдэрэ суох, онон биэс саастаахпыттан ходуһаҕа кииристим. Онно үрдүк эргэ туох биэрэллэр, нуорма биэрэллэр. Бу маны мунньан бүтүрүөхтээххин диэн. Биэс тиэстээх кыраабыл аҕам оҥорон биэрдэ. Онтубун туохтаан оппун мунньан иһэммин отум үөһэ уһулунан түһэн утуйан хаалар үһүбүн. Онтон уһулуннахпына эмиэ халгы туран мунньар үһүбүн. Ону биирдэ өйдүүбүн. Дьэ кыра киһибиккин үлэлиэххэ Аһыы олорор этибит. Онтон ол аһыы олороммут утуйа хаалбытым. Онтон биирдэ өйдөөбүтүм эмиэ эмиэ үлэлээбитэ буолан бараммын эмиэ утуйа хаалбыппын ону өйдүүбүн. Оннук дьэ туохха киирэннэр аны сэттэ сааспар оскуолаҕа киириэхтээх буоллаҕым дии. Ону бүһэн сэттэ сыллаахха уже киириэхтээхпин онно ким Никиппэрэп Байбал биригэдьиир. Ол буоллааны бу кыыс быйыл оскуолаҕа киирбэтин. Кини киирдэҕинэ оҕус сиэтэр киһи суох буола холкуос үлэтэ тохтор диэн. Ух, татайа. Онно уураах таһаарда. Мин буоллаҕына үөрэ-көтө сөбүлэстим. Бырахпын да баҕарбаппын дьоммуттан. Тоҕо диэтэххэ, былырыын кыһыны быһа ийэм балыыһаҕа сыппыта. Онон ийэбин ахтарым да бэрт, ол сайын кэллэҕэ дии. Онтон эмиэ ол аны мин баран хаалыахтаахпын диэн онон үөрэ-көтө хааллым. Онтон биэһин эттэ сыллаах били аатырбыт хаар түспүтүн истэргит буолуо. Бугуллары туох баарын хабыаҕар дылы хаар түспүтэ биэһин эттэ сыллаах хаастаахтар билэллэр. Ити хас сыллаахха түспүт ол туох дьыл төһөтүгэр түспүтэ буолуо Балаҕан иһигэр. Балаҕан иһигэр. Балаҕан иһигэр. 57 сыллаахха. Ол кычаастар билэллэр. Онтубутун буоллаҕына буулларбыт төбөлөрө эрэ кыратык көстөр, ону били хаарын маннык тэнитэн туохтаан били хото-хото түһэрэ-түһэрэ оту кээспиппит. Онно хороҕун били сиилэс диэн оҥорор этибит. Ону үрдүттэн уонныттан уу тыбыс тымныы отууга хоно сылдьарбыт. Онтон аны көмөлөһөөччү аҕаллылар. Дьэ, көмөлөһөөччүбүт да сүрдээх көмөлөһөөччү. Биэс саастаах Күүкээн эбэ Маайа. Ким Маайа диигин? Түкэнэ Маайа. Ийэтэ була фермаҕа үлэлиир. Бу барахсаны кытары дьэ оҕус сиэтэбит. Биирбит үүрэр, биирбит сиэтэр. Оҕус да тэпсэн аайах. Дьонноро Оннугу холкуһум оннук былыргы оҕону харыстаабат эбит. Хантан харыстыахтара? Дистигэн оҕустар эбит. Ол чурумчутуттан тардан да эһиги тардыгытын наһаа билиниэ да уоҕун эбэтэ. Курдаайыгыттагар күнүмэн хааны ыарахан буолааччы. Күһүн үчүгэй этэ. Маайам үүрэр буоллаҕа Онон оннук от кээһэн бүппүппүт оҕордук. Онно ол хаҕаны убайым далырга туохха сылдьыбыт. Хортуоска хостооһунугар игин сылдьыбыттар үһү. Балааны үөрэнэ бардахтара дии. Биһиги оннук үлэлээн турабыт ол быычыкаан оҕону кытары. Мин буолла уже холкуос үлэһитэ буолбут киһибин. Эбит. Түгэттэр бааллар этэ. Дьэ онтон нөҥүө сылыгар оскуолаҕар дьэ киирдиҥ. Нөҥүө онтон уох сылгылаатылар алтынньыга били ош туохха одиҥҥа били оскуола киириэхтээх оҕус биһиэккэ суоҕун билэннэр сылгылаттылар. Алтынньыга биирдэ кэллим оскуолаҕа. Били хаар ыллыбытын иһин кэннэ. Оҕолор үөрэнэн ырааппыттар. Хургулук оскуолата кэлбитим, ол хургулуктара улаханныан, оскуолалара улаханныан. Били былыргы быычыкаан оскуола баар этэ. Дьэ, оскуолаҕа тиийдим, улаханнык элбэхтик билэр оҕом да суох. Билиги Тамараны билэрим, ол буоллаан манна кэлэн хаалбыта, эһиэхэ кэлэн үөрэммитэ. Убайым баар, убайым Тамара барахсан биһиэхэ олорбута ээ. Эһиэхэ олорбута. Онтон Ийэм өртү кэннэ батта. Дьонугар. Полина эҥин баар баар буолуохтаах, мин кылааспар буох буоллаҕа дии. Аны туохха аҕыйах хонукка үөрэнним. Онно эмиэ дьээбэлээхпит. Туох ырыа уруога буолла. Мин буоллаҕына былыр-былыргыттан хатаан ыллаабатым оҕотунан ытта. Биригэдьиир Марыына диэн ити Марыына диэн ааҕар балаҕаннаат эбит Ыйыласка. Ол аахтара сатааччы. Ыллата сатааччык, мин ыллааччым суох хатаабаппын. Быраатым Миисэ ыллаан харандаас ылар. Онтуттан миэ биэрбэт. Ол, ол харандааска ымсыыран бөҕө буоламын да ол ыллыыр кыаҕым суох. Оскуолаҕа кэлбитим эмиэ бохордоох уруок баар эбит. Ону биир-биир ыллатар оҕолору. Аны кэннибэр Баҕачааны Уйбаан олорор эбит. Ону буоллааны ыллаары ыллаа диэбитигэр турда уонна бурдук, бурдук гына-гына ытаан киирэн барда. Тоҕо тыгыны олор диэн кээстэ. Мин наһаа үөрдүм. Куотар балаһыанньа баар эбит диэн буолла. Ол иһин мин бастакы паартаҕа олордубуттар. Ону мин эрээтим диэти бүтэһиккэ кэллэ онно наһаа олох примерно үрдээх үчүгэй баата хылбайан турдум даҕаны ытаан киирэммит. Бүттэҕим дии. Ээ кэбис ытаама тоҕо олор диэн кэстэ. Былааннаабыккын толорбуккун. Пример ыла оҕустум. Онно сылдьаммын биир эрэ ый үөрэнним. Ыалдьаммын били хыыстардаҕым дии. Быччаххай буоллум, бу туохпунан улахан башишка тахсан баран тэстэн ириҥэрэ сылдьар, сарсыарда ыһыттыкпар сыстан хаалабын. Оҕордо сылдьан оттон туохха каникул буолбутугар аҕам ыла кэллэ. Онно мунньахха сырыттыбыт. Мунньахха бастакы эрээккэ олорбут аҕам, мин онно олорор буоллаҕым, аҕабыттан тутуһан баран ону туох трибунаҕа нуучча биэксэлэ кэлэн олорор Боотулуттан ол биэҕин сэттэ сыллаахха ким Богатырева да диэн баар кэлэ сылдьыбыта. Богатырева буолуо. Ол биэксэ Морусаҕа тугу эрэ иһибигин миин ыйа-ыйа. Манна кэлэн үлэлээх сылдьыбыт биэхэ олорбут эти Прокопьев баһыла баһылаабыс учууталга эргэ тахсан баран дойдутугар Туохха барбыт? Ижевск куоракка баран. Баала-баала сонно көрбүт ити. Перерыв буолбута тутан ыллылар. Онно дьэ Боотулуга балыыһа бараҕын диэн буоллулар. Үргүччү балыыһа bunны Боотулу тохтоппотулар ыланнар грузовой массыынаҕа уган бараннар үөһэ ыытан кээстилэр. Оо бу тымныыкатыан, бу айаны куһаҕаныан, тулуйуу диэн уох хотуолаа да хотуолаа. Массыынаҕа да хаһан да лосуотах буолла. Уох буоллаҕа дии. Хойукка дылы сөбүлээбэт этим массыына олорорбун. Онтон эдьиийим бэрт эдьиийдэрбэр тиийдэҕим дии Үөһээ Бүлүүгэ. Биир ийэм балтылара бииргэһэ атыыһыттыы, бииргэһэ сиэстэрэ, главное сиэстэрэ Кэрээкин Кэрээкин Маарыйа Ивановналар диэннэр иккиэн. Онно тиэммин һылы быһа эмтэнним. Балыыһаны бары кэрийдим. Били соҕотоҕун цивилизацията суох олорбут оҕо иммунитетым мөлтөх буолан аан дойду ыарытыа бары ыарыйдым. Детскайынан да ыһыттым, инфекционнайынан да ыһыттым, арай балыыһанан да ыһыттым, санаторийынан да ыһыттым. Хаас ыам ыйыгар биирдэ балыыһаттан таҕыстым. Аа, таҥа ыарыы буолан иһэр. Ааха. Инньэ гынаммын иккистээн Ньургуйга киирдим биэһэн оҕо сыллаахха диэн. Онтон үөрэнэн эмиэ үһүскэ эмиэ ыалдьан хаалбытым. Онтон төрдүскэ манна кэлбитим. Манна кэлэммин дьарыйам атыйан лекцияда хукас сиргэ үчүгэй буолан эдьиийбэр күтүөтүм үөлээн эдьиийим ыҥыран ылбыта. Бураат кэргэнэн доҕор буол диэн. Итиннэ олорбуппут эдьиийим Аана, Буслаева Аана дьиэтигэр. Итиннэ олорбун үөрэммиппит. Онтон Богдановтар көһөн кэлбиттэрэ эдьиийбэр. Ким ол Киприан аймахтара. Онно. Онтон интэрнээккэ киирэн чэй үөрэнэн манна оҥоһу бүтэрэн. Оскуолаҕа сылдьан туох да улахан ситиһиитэ суох көннөрүттэн спордунан дьарыктанар этибит, сүүрэр этибит, ыстанар этибит, туризмынан дьарыктаммыппыт. Михайловна, итиннэ аҕаҥ туһунан кэпсээн аһарыа этэ. Аҕаҥ эмиэ ынча киэҥник сылдьыбыт киһи эбитэ. Аҕабыт Михайле. Аҕабыт буоллаҕына тугунан ол Бастаан ыал буолан баран кэргэнэ икки уолланан өлөн өлөн хаалбытын кэннэ бырайаах барбыт. Бырайаах диэн уолун Бодойбоҕо сылдьыылларын ааттыыллар. Онно Бодойбоҕо хас да сыл сылдьыбыт. Онно туохха ол бу маҥаас киһитэ Халлар Вот. Халлар Ньукулай диэн. Ньукулай Халлар Ньукулай кытары табаарыстаһан сылдьанна бултууллар эбит. Онно Эһэ Харах диэн киһи ол булчут оҕо оҥостулла сылдьыбыт. Сыл аайы оннук дьоннору ылан бултатан баран бултун тэҥҥэ үллэстэр үһү. Ол гынан баран ол дьоннор сүтэн хаалаллар үһү. Вот. Ону буоллаҕа халларга биирдэ куоракка киирэ сылдьыбыттары халларга хэрэппиттэр табаарыста билэр дьонноро. Хэрэнэ сылдьаарыҥ диэн оннук киһи диэн уоран бээтиттэн буоллаан олох харыс да халбарыппат үһү. Ону били охсуһуу буолбутугар ону көрөн турдахтарына ол биир киһи ыҥыран ылан хэрэппит. Инньэ гынан били кэтэнэннэр ол-бу холбуутугар буолбуттар. Уже хаас буолар, барар кэмнэрэ чугаһыыр. Ол иһин били хэрэйдэхтэрэ дии. Онтон халлар буоллаҕын мин аҕабын дьэ бастаан эн бар диэбит. Ыраах иринэн кэрийэ бултуу барар күннэригэр имнэммит аҕабар. Бүгүн хайдаа эмэ гынаҥын көтө туттараар диэн. Инньэ гынан аҕам оттон били табаларын кини буостуктуур буоллаҕа ити. Табатын ылбыт даҕаны биир ньуоҕуһун хаһан даҕаны туохтаабат ньуоҕуһутун сүтэрбэт, хааттылаабат, аргылаабат ол ол ньуоҕуһулары. Ол хаҕан хааттар былааһын диэн буолуо. Көннөрү холусту сылдьар киһи оннук маннык сылдьаллар буоллаҕа ити. Оннукка манныкка. Бардар ааһына дьон мустубут сирдэр ол бодойбо диэн. Хатаан хартылаабат, ол гынан баран ол оонньоон барытын сүттэрэн иһэр үһү. Только табатын сүттэрбэт үһү. Онон ол үчүгэй табатынан бэттэх түһүнэн кэспит. Ону кэлэн истэҕинэ сарсыардалыы соҕус дьыбарга хаа хомугун тыаһа чыскыммыт. Ону сразу табаларын суруйан кээспит, булдьа курдук ыстаннарбыт. Оруобуна ол ыстаныытыгар маннык булдьа маннык киирэ көтө ааспыт. Чугутулар ыспыттар. Өлөрөспүттэр. Онон табам үчүгэй буолан тыыннаах хаалларбыта диэн кэпсээччик. Онтон ылата барбатах быһыылаах. Онно ол сылдьаарын Ньурбаннан игин сылдьаарын баран табаар атыылаһан кэлэр эбит. Түүлээх дьон туттарар эбит уонна иҥнэ, игин чэти кыра ити туттар маллары, көмүс ньуоскалары иҥиннэри ону атыылаһан аҕалан хоту атыылыыр эбит. Хоту ити Анаабырынан, Өлөөнүнэн, Анаабырынан, Хаатыҥканнан, ити Красноярскай кыраайынынан онон айаннаан кэлбит эбит. Дьаллар. Онтон кулаахтааһын буолбут. Кулаахтааһын буолбутугар били уолаттаны эбэлэригэр олорбуттар манна Хорулаҕа. Хорула чүөчэтэ бастакы кэргэнэ. Ону ол эмээххин илдьиттээбит. Кинилэри кулаах оҥорбуттар. Ол аҕалара эмиэ бодойбоннон игин сылдьыбыт туохтаах хэниэ ыаллар эбит. Ону кулаахтаабыттар. Гынан бараннар туох да баайдарын булбатахтар. Убайым Ньукулай ол хаҕана тоҕустаах оҕо. Аҕыһын туолбут оҕо сыттаҕына кулаахтааһын буолбут. Ону эмээххин ол тугун ыҥыран ылбыт аҕабын уонна уолаттаргын дойдугар илдьэ бар, кулаах аймахтара диэннэр оҕолоргун манна былаас сатаан ырытыннарыа суоҕа диэн. Онон аҕам ол икки уолун илдьэ кэлэн хаалбыт. Ыйыласка Мөрөөйү түбэтигэр. Ол, ол кэлэн Өлөөҥҥө үөрэттэрбит, убайбын Ньукулайы буолла улахан уолун Өлөөҥҥө, Ньукулайы буолла манна Боотулуга оскуоланы сэттис кылааһы бүтэрбитин кэннэ сэрии буолбутугар Өлөөҥҥө баран комсомолга үлэлээбитэ. Ньукулай. Ньукулай Михайлович. Инньэ гынан дойдутун булан ол олоруу кытта билсэн ол кини күһүн кэргэн ылар. Ити бэйэтэ буллаҕына туох мин туохтарым убайдарым мөһөкү даҕаны кыдай да курдук кэниэлээх киһи буолбатах этим, күүстээх киһи буолбатах этим, кыра оҕус өһүһэлдьит эрэ буолааччыбын диэн кэпсэнээччик. Мөһөкүлэр кыдайдар диэн оттон күүстэринэн аатырбыт дьоннор. Мөһөкүн буоллаҕына ол туох тоҕус толору тымтайдаах балыгы кытары тыытын оччотооҕу бүгүн тыы ыарахан буолар. Ыарахан буолар. Барытын нөҥүө көстөн нөҥүө үһүгэн илдьэ сылдьар үһү. Оттон кыдайым буоллаҕына сүрдээх билиилээх-көрүүлээх, элбэх аҥалаах кэпсээнньит киһи үһү. Онно. Онно оттон Эмиэ күүстээх сүрдээх киһи. муударай, муударай киһибит. Ити эһиги ити төрүттэргит тустарынан ким Дьарааһын Васильев диэн дуу, ким диэн дуу былыргы быыһыы сэгэтэн көрдөххө диэн ыйыластар тустарынан кинигэ баар буолааччы. Ким Дьэким суруйбут кинигэтэ. Дьэким Васильев. Вот. Ол онно ахтан аһарбыттар Онно этэ. дьахты тиһэчилэр игин дьэ бары кытайдар син онно ахтыллаллар. Ахтыллан ааһаллар. Бары. Ол балай Уйбааннаайа. Уонна Михайловна хаһан эрээн хурукка дуу, туохха дуу кэпсээбитиҥ баар этэ. Биир дьикти соҕус. Сен бэйэҥ эмиэ көрбүккүн дуу, чоһол туох. Туох эрэ убайдаргыттан дуу, туохтаргыттан дуу Биир киһи хайа эрэ күөлгэ туохха эрэ түбэһэн куруук бадьыыһырар, холорук иҥин эрийэр, тииккэ таххар иҥинниир. Киһи туһунан кэпсээбит Өйдөөбөппүн ону. Да. Уонна ийэҕин улахан ийэҥ ыалдьыбытыгар Аҕаҥ эмиэ сахалыы дьиктитик эмтээбитэ. Аҕам буолбатах, ким Эһэҥ ким да? Уох ити ийэм ол оҕо куотан баран моһуогайан хаана баран ыалдьыбыт хаста да инньэ гыммыт. Ону буоллаҕына аҕам муойка хаанын иһэрдэр эбит тыыннаахтыы. Онтон ол бүтэһигэр биһи билэрбит биһиги билэр буолбуппут кэннинээҕи туоҕар буоллаҕына миэхэ маҥан түөһүнэн эбирдэрдээх тыһаҕаһын аабыттара. Ол тыһаҕаһы сиэтэн аҕалан тыыннаахтыы сүрэҕин хостоон хостоон ол хаанын иһэрдибитэ. Ону ону кэпсээбитим ол кэнниттэн кыайан үчүгэй буолбута өлбөтөҕө дии. Олох олох өлөн киирэн барбытын иһин ол инньэ гыммыт. Дьиҥнээх хахалыы эмтээһин Именно ол хаан истэхтэринэ ол бэттэх кэлэллэр эбит. Тыыннаах үрэх хаанын. Онтон дальше үчүгэй буола охсубат буолла элбэх хааны өтөрдөҕө дии. Ол иһин буоллаҕына Ыстапаанап оҕонньору ойун хуор ойун диэн. Хуор ойун диэн. Ити Ыстапаанап арамааннаах аҕалар. Буо-буо. Ону ыҥыттарбыт. Ону убайым Баһылай Улхаркалаттан кэлэн Бакыйыттан һылгылыахтаах. Ону ол оҕонньору көрсүбүт, көрсүбүт ойуурга оттоон кэлэн иһэллэрин киэһэн дьэ барбаппын диэбит. Сэбиэскэй былааска киһини хаайыыга угуохтара диэн аккаастаммыт. Онтон буоллаҕына ол хаалтын кэннэ ийэтэ Наста мин ийэбин билэр буоллаҕа дии. Ону ол Баһылай барахсан ийэтэ өлөн хааллаҕына Баһылай ийэтэ ийэ буолбат дуо диэн романын кикпит. Романы буоллаҕына ол Баһылай хаамай тапталлаах, улах тылын быһа гыммат уол эбит. Тылын истэр. Ол иһин Роман аҕатыгар Баһылай иэдэйэ буолбат да бараҥҥын көрүө ийэлэрин диэн ааттаспыт. Инньэ гынан оҕонньор ол киэһэ тиийэн кэллэ. Кимнээххэ ити бу Аана дьонугар кэллэ. Онтон илдьит ыытта. Оҕонньор кэллэ, бэлэмнэниҥ диэн. Онно туохтаабыннар ол кыырбыт. Биһигини буоллаҕына оҕолору ол Ааналаахха таһааран кээспиттэрэ. Онон көрбөтөҕүм хайдах кыырарын. Гынан баран эппитэ, бу дойдуттан көһүҥ, хатаан олоруоххут суоҕа диэн эппит. Онтон ону хантан сразу көһүөхпүтүй, дьоммут сиргэ сылдьаллар, уолаттар оттуу сылдьаллар, ийэм биһикки кыайан көспөт буоллахпыт дии. Уонна быраатым Миисэ кыра эмиэ үс буолан олоробут. Көспөтүбүт, онтон олордохпутуна биир сарсыарда мин ньирэйдэри арыыга киллэрэммин аһатабын күнүс уонна киэһэ онтон таһаарабын. Биир үтүө күн сүрэҕэлдьээммин арыы уутун ортотугар дылы үүрэн бараммын төттөрү элэгэдьис гынан хааллым. Хитэри таһаарбатым уҥуор. Киэһэ тарбыйахтарым суохтар. Үс тарбыйах суох. Кэлбэтилэр. Үс күнү быһа көрдөөтүбүт. Суох. Онтон үс хонон баран Куола тарбыйаҕа тиийэн кэллэ. Ону буоллаҕына убайым Куола этэр, эһиги окоорулар тарбыйахтарга таанньа буолуохтара дуо, мунан өллөхтөрө, миэнэ өйдөөх киһи киэнин миэнэ кэллэ диэн. Онон үөһүнэн үйэтин тухары үөһүгэ үлэлээбитэ ол убайбытыгар анаан ирээттээн ыыппыттар быһыылаах буоллаҕа. Онтон тыл хахабы эттэххэ, Баһылай биһиги киэммит ол өлөн хааллахтара дии. Оннук туох баар этэ, онтон ол Баһылай оҕонньор ону истэн баран илдьи ыыппыта. Оннооҕор буолуох буолуоҕа, түспэтэхтэринэ диэн. Ол иһин буоллаҕына ийэм эмиэ санаммытын, санаабытын толорор үрдээх хорсун санаалаах чүөчэ. Үрдээх кыахтаах, эниэлээх, үйэтин тухары тулаайах улааттаҕа дии. Ийэтэ биир сааһыгар, эдьиийим Аана 15 хонуктааҕын ийэлэрэ өлөн хаалбыт. Инньэ гынан тулаайах улааппыт оҕолорго. Онон решительнэй диэн там нууччалыы эттэххэ. Ылла даҕаны ынаҕар туохпутун, утуйар таҥаспытын ындыылаата ат курдук. Уонна ол биир ордук ньирэйбитин кытта тарбыйахтарбытын үүрэн, миисэбитин ол ынахха мииннэрэн, ийэм, ийэм иһиэтэр ынаҕын, мин буоллаҕына ынахтары кэннилэриттэн үүрэбин. Быһыйга көһөн кэллибит. Хас километрдаах эбитэ буолла ыраах. Аркааттан аҕыс иһин диэччилэр. Соннук буолуо, Аркааттан Бакый. Яханары Хардаах Тисан диэн бара сылдьыбыт Бакыйтан. Онтон ол Бакыйга көһөн кэлбиппитигэр биир да ыал дьуккаах киллэрбэтэ. Били абааһылары иһиэҕэ диэн. Инньэ гынан бу ким Ыдьаана эдьиийэ Толгунова Аана диэн баар. Олор тиэргэннэригэр балаакканнан олордубут. Хойукка дылы хаар түһүөр диэри онно олордубут. Онтон уолаттар оскуолаҕа барбыттарын кэннэ ийэм салгыы Үөһээ Бүлүүгэ балыыһа баран хаалла. Аҕам буолла иһиргэ баран хаалла. Миигин оҕотохтуу бырааппын буола ол эдьиийбэр манна Көтүрдээххэ хааллылар. Саһылга. Онтон мин ыйыласка Ырдьаалаахха хаалан хааллым, олох тэһийбэппин. Кыһыл оҕолоохтор эбэбит баар, Ырдьаалаах ыһыктыы баран хаалаллар, дьиэҕэ ол кыһыл оҕону эбэлэрин кытта хаалабын, тэһийбэппин, ол сылдьаммыт ыйдан хааллым. Ол иһин аҕабын иһиттэн ыҥыран ылбыттара. Онтон ол аҕам кэлбитигэр һулбайан турдум. Ол иһин буоллаҕына дьэ тэһийбэт эбит диэн сэрэйэн айах күөлүгэр ити Никита Дэйбис ийэтигэр эдьиийим Маарыйаҕа илдьэн кэбистэ. Онно ол айах күөлүгэр тиийбитим ол ынахтарым бааллар эбит. Уонна то ол эдьиийим баар, Кэтириинэ эмиэ баар кыыстара, эһэм Мөһүкү баар, эбэм баар. Онно киһи хара буоллум. Оннук ыстаатым уордук. Тахсаммын ол ынахтарбын моонньулуттан кууһан олороммун ытаабыт диэн. Оннук ол. Дьиҥнээх бэйэҥ родной туохтарыҥ буолла? Дьонум буоллахтар. Дьоннорун курдук. Ойбоҥҥо киирэн, уулата киирэн баран ынахпын кинилэр ынахтар улахан баҕайылар, мин ынахтарбын кээйэллэр, ону туох ойбон хайыгын үөһэ тахсан баран хаһыытыыбын эрэ уонна хайдах гыныахпыный батыһан эрэ сылдьааччыбын ба. Онтон эмиэ биир дьээбэлээхпин, эмиэ күлүү бөҕөнү күлбүттэрэ. Туруорбах балаҕаҥҥа олоробут. Ол аннытыыр түннүктээх, түннүк диэки хайыһан олорон атахпын уран улаҕа ууран олороммун иистэнэ олорор этим. Тугу эрэ иистэнэбин быһыылаах. Онтон онтон кэлин туохтаабытын били ырбаахыбын абырахтаабыппын. Ырбаахым алдьанан хаалбыт эбит. Ону буоллаҕына ырбаахыбын кэтэн тахсыбыппар дьоннорум күлэн бөҕөлөр. Мин ыйа-ыйалардык күл да күл буолаллар. Туохтан күлэллэрий диэн мин олох өйдөөбөппүн. Уонна били имэринэн көрөбүн куһаҕаны абырахтаабыппын быһыылаах диэн. Онтукайым буоллаҕына ырбаахым эмэһэ өттүттэн уйа быһан ыламмын иннин абырахтаан биэрбитим. Көстөр үчүгэй, көстөр өттө үчүгэй буолла да эбит. Онно инэпти. Онтон онтон билэллэр эбит. Туона хантан таҥас буолуох буо таҥас. Хим баары буолуо ба көрдөөбүтүм буоллаҕына. Көрдөөбөт киһи буоллаҕым дии. Тэн Ол ол да хэп иһин алтаһаан туола туола Хайа баан. Алтамын туола иликпин. Оны баһаан истэн яндык. Анны эбитте. Эрдэтен үллээбит киһибиккин уопсайынан. Ол иис өссө бу да буоллун. Оҕо биэтиитэ баар дии айакы. Оҕо сиэтиитэ от мунньуута оҕо сиэтиитэ өссө үчүгэй буолар. Мунньуута баар айа да айа наһаа били туох нудная үлэ. Бар да бар, бар да бар, хосто хос хосто тос. Уһун баҕа хобурҕалаҥыттырыллар хаатыр. Дьиҥинэн хобурҕала хуах быһыта тыыта мунньар олох түргэн эбит уонна чэпчэки эбит. Хойут улаатан баран кынна. Ини гыналлар эбит улахан мунньааччылар. Ити ким Өлөксөөн Хэмиэнэм Өлөксөөн диэн аатырбыт мунньааччы уонна Харыапыс Бүөтүр диэн Хойон Бүөтүр диэн аатырбыт мунньааччылар этэ. Олор хобурҕала оҥорбокко биир буоларын били үөрэнэн хаалан харахтарынан билэллэр бу. Төһө хойутуттан игин отун. Ону тулар диэн бу бугул оҥорон аһаллар. Тулун бугул оҥорон аһаллар. Мин били манна Чүөппэ үрэҕэ аан бастаан оттонор оттоммута анньыллыбытын кэнниттэн. Онно Чуочаана ыҥырыы таһааран, отут гааны охсубун диэн ыҥырыы таһааран Федота Мария Николаевнаны кытары икки буолан мунньааччылаах хайалаабыппыт. Оччо бу Чуочаанап били Чуочаанап Баһылай. гааҕы күрэхтэһэригэр Аа, буолуо дуо? бу бу ол күрэхтэһиитигэр ол ону туохтаар икки буолан нэһиилэ ситэн хайалаабыппыт. Ото хойуута бөҕөтө, үрэҕитэ улахана бөҕөтө. Бастаан уурҕаллаатыбыт ээ. Онтон дьэ кэлин өй ыламмыт ол быһыта тыыта-тыыта ыраазы бугуллаан. Онон хитэр буолбуппут. Чучана барахсан күн аайы ол биирдии гааны охсор. Биирдии гааны охсор. Ити онтон барбыт ээ Чучана? Онтон били аҕыйах хуотай тиийбэтэх. Аҕыйах хуотай. Атын хиттэн хирдэ биэриҥ диэн көрдөһө атаабытын биэрбэтэхтэр этэ. Онтон кыыһыран хороҕо көһөн хаалбыта. Көһөн хаалбыта. Онтон Өргүөт киһитэ кыайан турар. Мария Николаевна биһикки буоллаҕына хүрбэ биэскэ атырдьах ыйыгар үлэбитигэр кэллэхпит дии оскуолаҕа. Ол кэнниттэн Дьөгүөрэп звеноту холбуйбута. Ону били ардаах иин туһа мэһэйдиир бу. Ону ол дьоннорун мөҕөр үһү ол бу икки Маарыйалар иккиэйэҕин эрэ хиппиттэрин эһиги биэс буолаҥҥыт хиппэккит диэн биригээдэтин дьонун мөҕөр диэннэр кыргыттар кэлэннэр биһиги хайыыллар. Дьаах киһитэ. Хайдах эһиги ол хиппиккит диэннэр. Хиппэттэр үһүгүннэр ол биэс буоланнар. Михайловна инньэ гынаҥҥын дьэ оскуолаҕа дьэ үөрэнэн улахан кылаастарга киирэҥҥин. Ханна үөрэнниҥ Боотулууга? Аата Боотулуугун уһугу көрбүтүм. Ити баарын этэн аһарбытым курдук хаамый улахан һырыыбыт Дьокуускайга үс тугул туризмҥа күрэхтэспиппит. Били Прокопия Валерийда эҥин аатырбыттарын кэнниттэн биһиги бастакы миэстэҕэ сылдьар этибит куруук. Сэттис кылаастан саҕалаан Алексей Варваровтыын игин сылдьыбыппыт аабынан Оччо куруук Оруйаҥа бастаан барар буоллаххыт. Бэйэм Оруйан Оруйан ахсааҥҥа киирбэппин. Өссө Ыраас республикаҕа бараҕын бастыыбыт үөһээ Бүлүүгэ. Онно Даҕаны ити туризм хайда сылдьыбыт эбит. Хайдан хата Степан Пепеевич дьахайын хайыннарбыта музей уонна Степан Николаевич Туоххар барай кемере баҕа даҕанна да барай дибиттэр. Ол ол Прокопьева Валерийдаах кинилэр кемере баҕа баран аатырбыттарын тугу Үрдээх Ольга Григорий Ольга Бояска Реведэлээх эҥин Хеменев Дималаах эҥин диэн уолаттар. Кыра нэһилиэк үрдээх буолба кемере баҕа. Үрдээх олор аатырбыттарын онтон биһиги кыайан ханна да барбатахпыт ол. Билиҥҥи Республикаҕа первый ылбатахпыт үһүс игин миэстэни ылан. Үрдээх Восьмилеткаҕа бастыыр этибит восьмилеткаларга. Билиҥҥи эбит буолла баттаап туолуо этэ. Ол хаҕана этээччилэр ээ Ыстапаан Дэппиэс оҕолор универсаллар диэннэр хайааччылар били барытыгар күрэхтэһиннэрэллэр. Били талан ылаллар. Эн ориентировкаҕа киирэҕин, эн медицинэҕэ киирэҕин, эн географияҕа киирэҕин игин диэн маннык. Любой киһини ыйаллар. Оттон сорохтор буоллаҕына били мэдиссиинэҕэ туспа оҕолору бэлэмнииллэр, атын группалар. Биһиэнэ буоллаҕына Степан Филиппович оннук буоллаҕа барыбытын оҕо. Акулина Михайловна бэлэмниир географияҕа. Степан Филиппович буоллаҕына Үөһээ Бүлүүгэ илдьэн бэлэмниир онно ити. туохха Ураһалаахха диэн ойуурга таһаарар уонна ориентировкаҕа били маннык бэлиэлэри туруортууллар. Ону тиит хас эрэ миэтэрээҕинэн маннык точка баар диэн суруйар. Ону тиийэҥҥин көрдүүгүн туох даҕаны көстүбэт. Онтон буола били кырыыба титириккэ маннык ойо быһан баран онно суруйар. Ону тиийэҥҥин точно булуохтааххын. Онно үөрэтэр этэ. Инньэ гынаммыт Туһунан кээмэйдиир албастардаах буолуох. Азимут диэн баар Ээ, тугун барытын тугунан били куоппаһынан тэтэрээккэ ручканан барытын хуоттуугун бастаан бачча метрэ маннык баар оннук баар диэн кыраадыһы бачча кыраадыһынан эҥин хуоттанаҕын уонна Охайар уһалаахха бараҕытый? Ути үөһээ Бүлүүгэ ураһалар. Билигин өтү түгэхтэ илэрэт Манна буолла түүкээҥэ диэн бэлэмниир. Онно хоноһутаммыт түүкээн хырын өрө таҥнары түһэммит эрчиллэбит уонна киэһэтин күөгэлүүбүт, волейболлуубут, чэ, дьарыкпыт элбэх. Үрдээҕин бэлэмниир этэ. Үрдээх бэлэм эбит. Аны хүүрүүбүт туох били хаамай кылаабынайбыт эстафета. Онно бастыыр этибит. Химери Ол кэлэн ол кэлэн костер оттоҕун игин элбэх буоллаа көрүҥэ. Үрдээх ити Ариана аҥыннаах үрдээх уолаттар үүрүк уолаттар буоллаа. Түмтээн игин илдьиспитэ. Тыбырыларын Бары барылары ти олохторугар үрдэҕин көмөлөсүп буллахтар. Көмөлөһөн бөҕө буллаа ити. Клавалаах. Клав, Клавдия, Валялаах. Валя, Алексей Роза. Кэлин Оччо онус кылааһыҥа ханна бүтэрдиҥ инньэ Манна Боотулуга дии. Дьэ онтон? Онтон туохха мин фермаҕа эрэ тахсыбат баҕалаахпын. Хайын ол туристаатыбыт. Ону бүтэрэн баран онно убайдарым Дьокуускайга бааллар. Никита Деевич, Илларион, Баанньа мин уонна миигин көрсөн бараннар Боотулуга барыма, үөрэххэ киир. Кэлэҥҥин докумуоҥҥун ылаҥҥын кэлэҥҥин туттарыс диэтилэр. Оннуттан борохуотунан иһин айаннаан кэллибит. Онтон кэлэммин Киргилэйэп Николай Даирович дириэктир. Оттон докумуоммун биэрэр үһүгүт үөрэххэ барар үһүбүн диэн. Улахан былаана уох хайа фирмаҕа тахсаҕын диэннэр таллараллар. Эйигин кырдьаҕас дьонноон быһыытынан талбыт фермаҕа бараҕын диэн. Дьэ фермаҕа хааллараатылар оччоҕо. Ээ хаалларым буоллаҕа. Уонна то би фермаҕа үлэлии үөрэйэхпин. Ыйыласка үс сыл ньирэй көрбүтүм, хайаабытым игин оттон барытыгар буоллаҕа дии. Холкуос үлэтин барытын үлэлээтэҕим ити. Инньэ гынаннар ол таллараллар. Ол мин буоллаҕына үөрэ-көтө куоракка бардым. Онтон ханна да киириэхпин оччо бэлэмнэммэтэх буоллаҕым. Иһин биир фирмаҕа тахсабын диэн. Үчүгэй оҕолорго эрэ туох үөрэхтээхтэргэ путевка биэрэллэр. Инньэ гыналлар. Алексей Розаҕа, Хабдап Басаҕа, Бакатана Вихибетаҕа, Паскачина Розаҕа. Бэт аҕыйах оҕо. Четверть биэс оҕо путевка биэрэллэр бүттэ. Уонна бары фирмаҕа Уонна били туох диэннэр? Атана производство учеба диэн. Производство школа производство вуз. Диэн. Онон тиэммин биологическай туттарсыым диэммин онно туттарсаммын барабаллаатым. Уонна педучилищеҕа баран туох филиалыгар баһаатайдар үөрэтэр курс арыйыахпыт диэтилэр. Онно киирдибит. Балбаара Федоровналыын игин. Онно инньэ гынаммыт ол Пионердээх педучилище филиалыгар киирэн сүүрбэ алтыс оскуолаҕа үөрэннибит. Онтон бүтэрэммит ол Уус Алдаҥҥа туохтуу барбытым. Ол бириэмэҕэ убайым Куола сулууспалаан кэлэн дьоммун ылбыта. Мин дьоммун көрөн олордоҕум ити. Инньэ гынан ол Уус Алдаҥҥа баран хааллым, Курбуһахха интернат школаҕа баспытаатал буолан хааллым. Онтон эһиилигэр убайым Мэйиккэ кэргэннэнэн хаалла, дьоммун көрөр киһи суох буолла, инньэ гынаммын төттөрү манна кэллим. Ол баһаатай үөрэҕэ диэн оччолорго туох үөрэҕэ бүтүрэҕин? Курс курдук. Курс курдук. Саша пионер баһаатайга ол педагогиканы үөрэтиби, психологияны, педучилище буоллаҕа дии. Педучилище Онон туох баар ити предметтэри педагогическай туохтары барыларын үөрэтэҕин. Уонна буоллаҕына били туохтуур сбордары эҥин ыытарга, оонньууларга, ырыаларга, эҥин баянныырга эҥин үөрэтэллэр. Киномеханик туон корочкатын ыллыбыт, хайаатыбыт, фотограф корочкатын ыллыбыт. Баһаан үөрэппит. Онтон халгыы ол педучилищеҕа үөрэниэхтээхпит. Вот. Онтон туохтаан. Заочно икки сыл үөрэнэн ол училищены бүтэрбитим. Тоҕо диэтэххэ, били училище заочнай отделениета икки сылынан хабыллыахтаах эбит. Онон били наһаа туохтаах били биһиги онно барытын үөрэппиппит, педагогикаҕа барытыгар туохпутугар зачеткабыта барыта баар. Ол бу предметтэри барытын туттарбыппыт диэн иккилии кууруһунан бардыбыт. Инньэ гынаммыт икки сылынан бүтэрэн кээспиппит. Дипломнайдарын холобур биир сыл үөрэнэн баран эһиил туттарыахтаахтарын биһиги ол сыл уже туттаран кээстибит. Туох биэс кыыс буоламмыт тиийэммит, үөрэнэммит. Сытыы баҕайы кыргыттар бааллар ити. Хомсомуол баартыйа үлэһиттэрэ буолбуттара. Олору кытары туохтаһан училищены бүтэрбитим онон. Онтон баһатай дыһыртаан манна. Онтон убайым үрдүк үөрэҕи бүтэрдэ, ийэлээх аҕабын ылар буолла, мин буоллаҕына үөрэххэ бардым. Ол училищебынан кыайан учууталлыам суох диэн биллэм заочно үөрэннэҕим дии. Инньэ гынаммын Благовещенскайга пединститукка баран сразу туттарса киирэн хаалбытым. Онно кыратык бэлэмнэммитим онон уонна үлэлээн уже сааһырдаҕым дии. Ханныгын уже билэр буолан. Наһаа үчүгэй отличник да буолбатар бүтэрэн мин манна эмиэ туохха хах иһирэ кэлбитим бу Хантар ойууннарга ханна да суох миэстэ. Ону хоту Аллайыахаҕа Аллайыахаҕа диэтилэр эрэ миэстэ баар диэннэр. Ону ыытаары гынналар ону мин аҕабын хайдах илдьэ барыахпыный ол тус тус хоту тоҕуһунчалаах оҕонньор. Ол иһин дьэ туохтааммын үөһээ Бүлүүгэ субаннаатым. Онтон Илья Ильич туоҕа холбуйан олорор оройуонуга хэбидисиэн холбуйа олорор эбит. Аны үөһээ Бүлүүгэ миэстэ көстүө диэбитин Туобуйаҕа көстүөҕэ начальник кылаас учуутала баар диэтэ. Онно куоракка хааллара сатаабыттарын бэйэм буолбатым, аҕам хайдах куоракка олоруоҕай диэммит. Инньэ гынан сөбүлэһэн отношение ыытта, министиэристибэлэр ол отношениенан үөһээ Бүлүүгэ ыыттылар. Кэлбитим оруобуна Балбаара Афанасьевна хоту көһөн хаалла. Инньэ гынан Боотулуга миэстэ тахсан кэллэ. Инньэ гынан Боотулугар кэлэн хааллым. Ол кэлэммин ити бастакы үөрэнээччилэрим ити Уйбаны Валерьевтаах, ити Женялаах, Уйгуров Улялаах. Ити кылаастарбыттан икки эрэ сыл үөрэттим. Ол хаана один три. Үһүс кылааска тахсыбыттарыгар Анна Петровна училищены бүтэрэн кэлбитигэр кини ол үһүстэр ылбын, эн первыйга түстүөн Филипп Федорович. Төттөрү первыйбар түһэрэ кэстэ. Ону ити кылааһым бүтэрбэтэҕим гынан икки сыл үөрэттэҕим дии. Ону ити кылааспар икки кандидаттаахпын. Это боецкара Вася уонна ким Степанова Нина. Биирэ биолог, биирэ медик. Онон ити кылааһым хаамай таһаарыылаах кылааһым диэммин киэн туттабын. Оҕолорум атын даҕаны үлэҕэ даҕаны үлэлииллэр. Барыттан холкуос иҥин холкуос совхоз бастыҥ үлэһиттэрэ буолбуттара. Ыал ыал бөҕөтө ийэлэрэ, аҕалара, эһэлэрэ, эбэлэрэ буолан олороллор билигин. Бары элбэхтэр буолбут. Оҕолорбунан олох кирдээн киэн туттабын. Онтон иккис оҕолорум иккис выпуһум буоллаҕына олору дьэ выпустаабытым. Кимнээх Зоялаах Гаврильева Хахарова Зоялаах ити кылаастар. Оҕолорум 37, 38, 9 игин буолааччылар. Дьоччоҕордоох. Дьоччолорго ааны быны ол 38 9 оҕоҕо биллэрэр сүрдээх ыарахан буолааччык. Аны элбэх баҕа буоланнар мэник баҕайылар. Иһин ыһытаһан-хаһыытаһан индибитин кэннибитин булан, куойбутун, маҥкыбытын булан сүрдээх үчүгэй дьоннор үлэһиттэр бары Былыргы оҕолумаан кини көхтөөх иҥнээх билиигэ тардыһар буоллахтара. Бастакы оҕолорбор ити Анисима Вася баар этэ. Иккис оҕолорбор ити Анисима Маша баар этэ. Кэрээкинэ Айналаах иннээх. Хөрүөскэлээх эҥин. Элбэхтэр отуттан тахса отуккар барыларын ахтыр кыах бары үчүгэй. Онно онно. Бары Уоннаттан үлэлээбит коллективпар үрдээх үчүгэй коллективтэргэ үлэлээтим ханнык баҕарар туохха дириэктэрдэрбинэн үрдээҕин астынабын барыларынан. Филипп Федорович даҕаны, Уйбаан Степанович даҕаны олох дьон туһугар үлэлээбит дьоннор. Оннук. Уйбаан Степанович оһуоба олох физическэй үлэҕэ барыларыгар туохтаан. Кини үлэлээбэтэҕинэ ким да үлэлии тахсыбатын курдук. Киһи барыта билэр буоллаҕа дии. Аа, киниттэн Оскуола туһугар ити үрдээҕи дьоннор. билигин ити таас оскуола буолан барыта үчүгэй курдук. Урут кини үлэлиир кэмигэр ити ол мастарыскайдар, остулбуойдар, ити ол түһүлгэлэр, тойдор, майдар, чэ барыта бэйэлэрэ туталлар оҥороллор этэ. Уонна ити спортзалы барытын хитэрбиттэрэ, көммүттэрэ этэ. Аны ааһа бараннар бу нэһилиэнньэҕэ диэн пилорама эмиэ оскуолалар турбуттара. Оннук барыта кинилэр уонна уонна олох бэйэлэрин били аҥардас билиилэринэн эрэ үлэлиир буолбатахтар, аҥардас салайааччынан эрэ үлэлиир буолбатахтар. Барыта оскуола туһугар, оҕо туһугар, учуутал туһугар олох чисто физическэй үлэни барытын үлэлииллэр. Оругуоча өттүттэн эти хаһайыстыбаннай өттүлэрин билэр буолла көрүү. Оттон үлэлэрин билбэт буоллаҕым. Үрдээх үчүгэй үлэлээн ааспыт. Мэйиккэ үлэлии сылдьыбыппар Уйбанов Николай Дьаһалович диэн географ учуутал барахсан наһаа үчүгэйдик үлэлээбиппит эмиэ. Национальнай концепцияны аан бастаан онно киллэрбиппит республикаҕа. Мэйиккэ төһөрүллээбиккиний? Хас сыл диэхпиний алта сыл. Уолум кыратыгар онно баран били дьоммоттон чугас диэммин уонна ийэм дойдутун хайаан да көрүөххэ диэххэ диэммин миэстэ тахсыбытыгар онно барбытым уолум балтараалааҕар баран Ийэм диэбиккэ дылы ийэм хас саастааххар олохтон барбыта? Ийэм 64-үгэр барбыта. Аҕам 96-тыгар. Аҕам туһунан ити эмиэ киһи сэргиир туоҕа тоҕуһунча дылы үлэлиир дьыбыт киһити. Алдьархай Аны күүһэ-уоҕа. Бүтүөннээх лугуннаах үүттэри оҕус сыарҕатыгар тиэйэн. Били холкуостаах пенсиялээхтэр этэ 12 сокуобай. Ол буоллаҕына хас ырыгый үлэлээтэххинэ төрдүн биэс сокуобай буолар диэннэр этэннэр хата ол үлэҕэ киирэллэр. Бу хорсуннарын көрүү тоҕо буоннааҕы оонньуур. Уҥуор фермаҕа олорбуттара. Ол түөттүү, биэстии лугууну үрдүк баҕайы һырҕа үөһэ ууран хобуокка илдьэр. Уонна ол үүтүн илдьэн ол хобуокка эпэрээдэргэ кутуохтаах. Оннук үлэлээбитэ. Дьэ, бу киһи сүүрбэ таастааҕар хайдах буллай? Дьэ, Оттон көрүү. Тоҕоннаах ол түөртүн биэс киилэлээх лугуннары көтөҕөлөөн илдьэр киһи. Биһи буоллааны тыры-шахтаһыы бөҕөннөн. Билигин вообще ханаммаккын. Ол иһин ол аатырбыт ити Халлар Ньукулай кытта сылдьар. Халлар Ньукулай диэн мээнэ киһи тиспатах киһитэ. Киһи тиспатах киһитэ. Бэйэлэрин тустарын улаханнык кэпсэммэттэр, ускромнай баҕайылар. Ол аймахтарбын даҕаны кэпсиирбин хайаабат билээбиттэр бэйэлэрэ даҕаны. Буолуохтаах буоллаҕа дии диэн курдук. Тыһ бары түүй кураптар үлэһит дьоҥҥут бары аймаҕынан халыҥ аймаххыт уонна то ити эппит курдук ити өбүгэлэрин сыдьааннара туохтара кыахтара бэрт буолан онон бэриллэн бары спортсменнар дии уолаттар. Уйгурап буолла да спортсмен. Улахан тустуу. Уйгура Буруомус уонна Анатолий. Анатолий бу Роман. Бүлүүгэ Манчаары бирииһигэр ол аата Саха Спартакия Саха сирин Олимпиад Олимпийскай оонньуулары ааттанар. Ону иккиэн биир ыйааһыҥҥа тустаммай иккиэн эрэ хаалаабыт финалга. Туох отут икки ду хастык иһини бар уҥа маҥаар тамнатылаан кээһэммэр. Ону кыахтаах. Баһылай уолаттар эмиэ бары спортсмен. Бары спортсмен. Онто те ол били Баһылай бээтилэрэ кэпсээбиттэрэ ол иһин улаханнык тохтообоккун. Оттоннук. Оттон мин бэйэм оҕолорбун кэпсиир буоллахпына икки оҕолоохпун. Кыыһым Мэҥэ Хаҥалас Төҥүлүтүгэр олорор. Төҥүлү хотуна диэн десакка үлэлиир. Кэргэннээх, кэргэнэ уоппар уоппардыыр короче. Коммунальныйга. Оттон уолум буоллаҕына Олохтор? Суох. Төннүбүтэ. Уолум туохха ХИФУга Хотугу Илиҥҥи университекка Хотугу Илиҥҥи Россия Хотугу Илиҥҥи Россия норуоттарын тылларын уонна культураларын үөрэтэр институкка инженер-программист. Онон үлэлээбит сүүрбэччэ сыл буоллах буолан эрэр бырааттан. Оттон элбэх наҕараадалардаах. Университекка факультеттарыгар кинигэ таһаарарга миигин оттон үлэлиир көмөлөһөн компьютерга киллэрээччи иҥнээччи тиитэбис курдук үлэһит. Оннук эбит. Уонна Сбербааҥҥа эмиэ инженер-программистыр. Икки үлэлээхтэр. Кинитин буоллаҕына Линияна Евгеньевна Уйбаныаба Якутга үлэлиир. Үрдээх элбэх үлэлээх. Эмиэ эмиэ тоҕо ыал буолуоҕуттан онно үлэлиир. Туох билигин научнай үлэҕэ олимпиадаларга оҕолору халайан үлэлэтэргэ халайан үлэлэтээччи директор солбуйааччыта. Бу соторутааҕыта Россияҕа улахан көрдөрүүтүн иһин Ил Дархантан бириэмийэ ылан турар, грамота ылан турар. Нуучча оҕолоругар саха тылын үөрэтиигэ учебниктаах. Телевидениеҕа ол туохха үөрэтиини уруоктары ыытар этэ. Нуучча тылын оҕолору саха тылын үөрэтиини Телевидениеҕа көстөөччү. Телевидениеҕа көстөөччү. Вот уоннаттан сүрдээх билигин историк урут саха тылын үөрэт бастаан үөрэтэр этэ. Онтон сахаларын тылын нуучча оскуолаларыгар хотон кэбиспиттэрэ инньэ гынан билигин историк. Историк ити экономика иҥинэн үөрэтэр. Улахан көрдөрүүлэрдээх. Бэйэтин бэһис кылаастан улаатыннарбыт оҕолоро эһиил 11 бүтэриэхтээхтэр. Оннуттан билигин ол кылааһыгар аҕыс бүтэрдилэр, аҕыс медалистаах. Ити баар. Кылааһын оҕолоругар уонна Элбэхтэрэ да бэрт эбит. Элбэх, элбэх. Үрдээх ирдэбиллээх, туохтаах кылсыбыт. Оннук. Үчүгэйдик үөрэтэр. Үчүгэйдик үөрдэҕинэ үөрэтэр, үчүгэйдик да үлэлиир. Ол биир класстан аҕыс медалист элбэх дии. Элбэхтэр. Бүтүн оскуолаҕа биир медалист хайҕанар. Оскуола. Аҕыс медалистаах, тоҕус устубуонниктаах. Оҕото. Предметтэргэ. Улахан ситиһии. Онно иһэннэр бааллар. Икки иһиэннээхпин, улахан уол сэттиһи бүтэрдэ, физикаҕа талааннаах, олимпиадаларга иҥин миэстэлэһээччи, инники оһоҕус сылдьар, наһаа улахан үчүгэй диэн быһа этиллибэт. Аҕыйах хонуктааҕыта Боотулуум диэн баран олох өлбүт киһи ол баар. Үөрэҕин күнэ бүттэ, хассыныгар уже айанныыр. Хаас эрдэ кэлбитэ, онтон бу аҕыйах ааспыт нэдиэлэҕэ Өктөмҥө Николаев туохтаабыт тэрийбит оскуолатыгар МАН диэн Малая академия наук. Онно физикаҕа ыҥыраннар үөрэнэн кэллэ биир нэдиэлэ. Бэҕэһээ эрэ кэлтэ дии. Онтон эмиэ эмиэ төттөрү кэллэ турар эбит. Ол же күн кэлбэтэҕинэ били такси киэһэ арахпатын дэнэрэ сарсыардараҕарынан уонна ол сылдьарын ол биир нэдиэлэ буолаары буолбутун уже ахтыбыт. Молодец дойдумсах. Үлэни барытын үлэлиир. Куорат оҕото диэтэххэ ол хотоҥҥо олох ыстаҕас. Барытын хотон үлэтигэр барытын толорор, оттуур, от охсор, үчүгэйдик охсор, тиэхиникэҕэ эмиэ ыстаҕас, онон чэ этэҥҥэ буолаллар ини диэн. Онно тыа иһигэр ыстан үлэлиир киһи олох үчүгэй буолар. Кэскиллээх буолар. Кыра уол иккис кылааһы бүтэрдэ, эмиэ математикаҕа арыый ама курдук эмиэ быһа этиллибэт туохтарынан били күрэхтэһиилэри ыыталлар. Били түргэнник оттуурга, түргэнник били туоттааһын өттүтүгэр бастакы миэстэни ылар хайыыр дьэ. Онон эмиэ математика өттүнэн баҕар барда. Уонна убайынааҕар элбэх хаҥалаах, баҕар гуманитар буолуо кэлин. Убайбыт дьоһун аҕыйах хаҥалаах барытын өйдөөн-төйдөөн хаҥырар. Онон этэҥҥэлэр. Михайло пенсията хабыта иһин ыраатта. Ыраатат. Дьокуускайга ол пенсията хаммаран һин тугу дьарыгыраҕа дьарыгырды. Бастаан тыйдаамыта туохха ЯГНГ-ҕа үлэлээбитим. Көннөрү били репетиторы курдук көннөрү били олоҥхо уруогун ыытта сылдьыбытым, национальная культура уруогун ыыта сылдьыбытым. Били чаастарынан платный уруоктар. Онтон тохтообутум. Уонна били Кириитим выпуска, кириитин выпуск ылбытын кэннэ баахтаан үлэлээбитим, рестораҥҥа уборщицалаабытым. Эм үлэлиир Э, кыратык буоллар онон бити араас үлэни бары үлэлээбитим диэн курдук. Уоннаттан иллэҥ бириэмэ диэн суох, куоракка оҕо көрүүлээх, онон дьиэ дьиэ иһигэр Олороммун оҕолорбун кытта туох кинигэн кинигэ хайыы көрөбүт истэбит ону маны гынабыт. Илиибитинэн үлэлиибит, иистэммитэ буолабын. Клиеннэрдээх иистэнээччибин игин диэххэ дуу. Мария Михайловна, олох үчүгэй баҕайытык төрүттэргиттэн олох саҕалааҥҥын дьэ киэҥник үтүө оҕо ааскын олох эҥсэн ылан үчүгэйдик дьоҥҥун эргэҕин кэпсээбитиҥ бар да дьон истиэҕэ, эргийэҕэ. Онон үрдээх үчүгэй. Уонна Тамара Михайловна үчүгэй чэбдик баҕа чэгиэн баҕайдаах сылдьаҕын дай бог диибит оттон улаханнык хаҥарбаппыт. Онон дьэ дойдугар кэлэ-бара ордук иһиэнин курдук оттон дьиҥнээх дойдулаах киһи буоллааҥ онон дойдугар бурдук кэлэ-бара үлэлии-хамсыы үөрэ көтөһөр иттиэ. Онно биһиги. Хаамай сааһырбыт дьон буоллахпыт, биһи доруобуйаны баҕарабыт. Хаамай кылаабынай. Доруобай буоллахпытына олоҕу олорбут дьоммут. Һин онон һин сылдьыахпыт диэн. Онон чэ, махтал. Үчүгэй баҕайытык. Махтал, эһиэ махтал.